Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia vib thi hais tias nej yuav tu qaib mus ntaus es koj tus qaib thiaj li muaj zog na, thiab koj yuav tu li cas koj tus qaib thaum koj tus qaib mus ntaus koj tus qaib thiaj ntaus tau txog rab dav li plaub dej tsib dej na. Tej zaum nej txhia phooj ywg tej zaum nej yeej paub lawm tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv tu ces kuv cia li muab, txawm mus tias kuv tus qaib zoo li tus no na xav, kuv yeej pab li ob peb zaug los na, yeej pab li ob peb zaug los lawm tab sis npaj yuav tu coj mus ntaus kiag lauj no ces kuv cia li muab nws pab li ib nyuv los yog ib nyuv kheej kiag xwb na, ib nyuv thiab plaub tsib nas this kiag xwb ces kuv cia li coj los tu na. Thaum kuv coj los tu lawm no ces kuv cov tshuaj kuv pub ces kuv tsuas pub cov no xwb na. Cov no yog xab mus phais, cov no yog tshuaj Thaib os. Cov no yog cov vitamin, vitamin koj pub kom tus qaib ntsej muag liab tej ntawd xwb cov no. Ho qhov thib peb tuaj no ces kuv pub cov no na. Nej puas pom cov no yog dab tsi? Cov no yog uas lub kuas na. Cov lub kuas no nyob ntawm seb nej siv dab tsi ua los tau tag nrho. Tab sis kuv tus kheej no ces kuv siv no ces kuv siv nqaij nab xwb na. Kuv pom lawv muag nab tom tej ces kuv yuav los thiab, yus pom nab tej ces yus ntaus los ces yus coj los ua xwb na. Ces kev ua lub kuas nab no ces kuv ua ces kuv siv ua tauj dub, qij thiab cov ntiv liab rau qaib ntawd na. Cov ntiv ntawd mas koj rau kom lub lub kuas liab zoo zoo nkauj xwb. Ces kuv siv li no xwb na. Yog qhov tseem ceeb tshaj yog tias koj muaj cov hmab iab ua pob ces koj rau hmab iab me ntsis rau ces haj yam zoo na. Rau hmab iab rau kom nws ua tus qaib noj mus los tus qaib thiaj li tsis mob plab yom. Qhov koj yuav puab kom nws puab tau no ces koj muab me ntsis mov, koj muab me ntsis mov thiab koj tsoo qe na, koj tsoo lab dav li ib ob lub qe xyaw ces kom nws nplaum nplaum na yom. Ces kuv pub li no xwb. Ces koj hais tias zoo ib yam li hnub vas thiv, hnub vas thiv li hnub no na, li hnub no ces kuv coj kuv tus qaib mus pab los na. Kuv coj tus qaib mus pab li ib nyuv kheej los txog ces kuv yuav tu mus ntaus ces kuv coj kuv tus qaib coj los so na. Kuv muab kuv tus qaib coj los so li uas hnub vas cas hnub vas khas na, ces txog li vas pub kuv muab kuv tus qaib thau coj ntxuav ces thaum ntxuav tas no ces kuv muab tso nws tso khiav pob tawb me ntsis, tso khiav lab dav li 20 nas this. 20 nas this, yog koj muaj sij hawm nyob no ces koj 20 nas this tas ces koj muab tus qaib ntxuav dua ces koj muab tus hauv pob tawb tshem ces koj cia muab nws tso nram loj loj lawm xwb. Ces hnub vas pub koj ntawd, ces hnub vas phaj hav no ces koj muab nws ya na. Kev ya no mas koj yuav tsum paub hais tias koj tus qaib no nws yog qaib laus los qaib mos. Yog tias koj tus qaib no nws yeej yog qaib laus lawm no ces koj ya lab dav li 50 hab 60 tes na. Koj muab nws ya, koj ntsia lub thawv ces koj ya lab dav li 50 60 tes xwb ces siv li ntawd xwb na. Ho yog tias koj tus qaib mos no ces koj ya ces yuav tsum ya lab dav li 20 30 tes xwb os. Txhob ya tshaj ntawd tsam koj tus qaib nws tsis muaj zog. Ces kuv tu ces tu li ntawd xwb ces ib hnub koj muab tso khiav pob tawb li ntawd, ib hnub koj muab ya li ntawd ces ya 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 mus txog vas xaum vas thiv ntawd tas ces hnub koj pab los mus txog vas xaum vas thiv tau ib thiv na. Tau ib thiv lawm ces hnub vas cas tom ntej mus ces koj yeej ua ntawd mus kom txog ntua rau hnub vas phuv na yom. Txog rau hnub vas phuv lauj no ces, ces hnub vas phuv kiag lauj no ces muab tus qaib khiav me ntsis tas ces koj tso das ib hnub ntawd ces hnub vas phaj hav, vas phaj hav no ces kuv cia li muab tus qaib tso das ntawd xwb, tso das kiag xwb, tso das rau es txhob muab ib tug tso rau hauv es kom nws txhob laib khiav pob tawb na. Ces nws tsuas ncig hauv me ntsis lawm xwb ces hnub vas xuv ces kuv coj tus qaib coj los khwb zoo zoo kiag xwb na. Ob thiv kiag ntawd ces kuv hnub vas xuv, vas xaum yuav tawm ntau ces kuv hnub vas xuv ntawd ces kuv coj tus qaib los khwb zoo zoo cia kiag xwb. Cia ces hnub vas xaum ces kuv tawm ntaus kiag xwb na. Kuv tu li no xwb tiam sis kuv cov qaib kuv coj mus ntaus tsis tshua lam swb na. Qhov swb no ces yog vim tias yog vim cas ho swb no mas tej zaum yus keej dua qaib lawm, yus mus ntaus qaib ces kuv yeej ncaj kuv yog ib tug neeg kuv nyiam muab kuv tus me coj mus ntaus lawv tus loj tas li xwb na. Tab sis kev ntaus no mas yuav tsum txawj ntsia qaib thiab, tsis yog tias nej mus txog es koj txawm koj tus loj koj tus me, koj tus me los koj cia muab ntaus tus loj no nws kuj txhob ntaus li ntawd, ntaus li ntawd ces ua rau yus yuav xiam qaib. Tab sis koj yuav tsum ntsia tias kuv tus me thiab tiam sis kuv tus qaib tej zaum kuv tus qaib muaj hnub nyoog lawv tus loj tiam sis lawv tus qaib mos no ces yus kuj ntaus tau thiab no na. Kuv mas kuv yog ib niag neeg kuv zoo li ntawd na yom. Ces kuv tus xuj tu qaib ces kuv tu li ntawd xwb, kuv muab piav me ntsis rau hauv no peb cov phooj ywg cov kwv uas nej tab tom yuav pib tu qaib ntawd, yog nej hais tias nej xav siv kuv tus xuj no mus tu no los nej coj mus tu na. Nej coj mus tu tej zaum nej coj mus ntaus tej zaum yuav yeej na. Vim tias kuv tu ces kuv coj mus ntaus ces kuv yeej yeej lab dab li uas 70 80 percent li. Vim kuv tu qaib los no kuv coj mus ntaus tsis tshua lam swb na. Yam khib laib tiag ces yeej caus thiab yeej ntau xwb. Teeb tej thaum kuv tu qaib los mus, kuv tu qaib los ntaus kiag ces kuv tu puag thaum xyoo 2014 los na. 2014 ces kuv twb los txog 2023 no kuv twb tu tau muaj xya yim xyoo no lawm, tab sis kev tu qaib no ces ua li hais thaum yus nyuam qhuav pib ces yus tsis txawj tu qaib ces kuj coj mus ntaus kuj xiam thiab, tab sis txij li thaum yus paub los tias vib thim tu yus tu li cas no ces coj mus ntaus ces qaib yeej tsis tshua xiam na. Mas qhov no peb kev tu qaib no no mas peb, koj tu tsis zoo ces koj coj mus ntaus xiam ces koj yuav poob ntsej muag thiab no. Txawm koj ntaus 120,000, 220,000, 330,000 xwb los yog tias koj tus qaib swb ces koj yeej poob ntsej muag na. Mas yeej khib laib tiag tiag peb yuav tsum txhob pub peb tus qaib swb na, es peb yuav tsum tu kom peb tus qaib zoo, peb coj peb tus qaib mus ntaus peb tus qaib noj thiab caus. Ces qhov no yog txawm tias peb tsis tau nyiaj los peb yuav ntsej muag thiab koj cov qaib ces koj ntaus li no ces thiab koj tu kom zoo coj mus ntaus ces thaum yeej los lawm no ces tej zaum muaj cov phooj ywg luag nyiam lauj no ces luag noog txog ces tej zaum yus kuj tau muag tus puav ces ho tau hnaj ham puav coj los pub cov me uas yus tab tom cais thiab no na yom. Ces kuv tsuas tham me ntsis no xwb, peb cov phooj ywg yog leej twg txaus siab thiab nyiam rau qhov kuv tus xuj tu no los nej ho coj mus tu na, es peb mam sib ntsib dua.